hasta que un día los muerde para decir que es malo. Y así se da en la gente que te juzga y critica, y el día que te defiendes tienden a aborrecerte. Hoy todos somos malos en cuentos mal contados. Hay tristes con millones y alegres con centavos. Yo prefiero alejarme que dar falsos abrazos al que de frente alaba y atrás te hace pedazos.